Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai, hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarjamatul Quran Majmua Mubarakar tamam mashaikh de ahibba aizza, asdiqa, ulama, tolabatul ilm, ar kúcir sáñte Quranore buzabuzi goródde báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala onorare beggúnore, hoóiya fúnaiya beggúnore ekhlás edde, ar Allar razi goríbolla, hoó hoi fúna fúni goríbolla toufik douk, amin. Te aijja añárar doros óibo de 6 nombor doros, tarjama Quranor, sura óilde Suratul Qadr, ziba inna anzalnahu fi lailatul qadr hoi mochúr. 500 ayat loiyóre uggwá baiththá sura. Te Allah subhanahu wa taala toufik de dite gele aijja ei sura ibar 500 ayatore mukhtasar bábe zeddur fari eddur buzóna tai din dala goríyore tarjuma ar tafsir ar kissú mufhum boyan goríyore dorosore céc goijjum. Kiyá añí soforot 2 hafta foijjontolla. Te Allaye toufik de dite gele samne sura ókkolore bec bec goríyore hoiyum. Ab roiye aijjar dorosor ziba niki Suratul Qadr hoiyí, ibar gorozor bútottun foittó surar máze Allah subhanahu wa taala kiyólla hon goros loi nazil goijjé, di feçáiye, hodún goros de moksod táke. Tinnán mukhtasar goros boyan goijjum. Ekkán óilde ki, foila cúrut Allah subhanahu wa taala e sura Qadr ibar cúruttun resalotor cán ziyan niki asé, Quranor cánor boyan goijjé. 2 nombor, zekkán niki Lailatul Qadr hoi Shobe Borat hoi rait asé, yiánor fozilotore beci wazahator sáñte boyan goijjé. 3 nombor, Lailatul Qadror wujuhe tasmiya de ar wujude sabeqore demnan mofhuman boyan goijjé. E tiniyanore incaallah kissú kúliyore boyan goijjum. Yar age sura iba loi, iba óilde tortib nuzulor etebare 25 nombor máze foijjé. Yar age añí 24 nombor sura Abas ziba niki accíl tortib nuzulor etebare iba boyan goijjí. Yar age 23 nombor ziba Suratun Najm accíl tortib nuzulor etebare iba boyan goijjí. Toi Suratun Najm 23 nombor edde 24 nombor Suratu Abasor dormiyanor máze zekkán niki robt edde zekkán taaluk accíl boyan goijjí. Aijja 25 nombor iba yó 23 nombor edde 24 nombor dunúa loiyóre cúrur mazmun loiyóre ki asé, kafi robt edde taaluk asé, onora buzí faror. Cúnke 23 nombor máze in huwa illa wahyun yuha buli hoiyóre zekkán niki Quranor sodakot, resalotor sodakotor boyan gorí aiccí, sairgán ere gorozor bútore. Sura Abas 24 nombor máze yó, kalla innaha tazkira faman sha'a zakarah fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahharatin bi aidi safaratin kiramin barara. 2 nombor goroz ziyan niki accíl, cáne resalotore boyan gora giyé duiyan pelu loiyóre, hefazotor torika edde kitabotor torika loi. Te yián aijja 25 nombor sura ibar máze yó cúrur ayat ziba niki asé iba cáne resalotore boyan gorer Allah subhanahu wa taala usulub óiye de beci mudakkak, muhakkak elmi usulub loiyóre. Yián óiye de ki nuzulor etebare. Cáne resalot iba ki etebare? Nuzulor etebare. Tóile añára dorosor máze goli, agar agottú fori, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. Bahar surat ahéri foijjonto ayat. Tóile añára tahkik kissú ziba niki nuzulor etebare cánor boyan goijjé hoir, yiánore añára mudakkak edde muhakkak elmi usulub loi hoiyí, sáhebe elom ókkole buzíte sáhal óibo. Zetará sáhebe elom no ói, tará yó buzíbolla añí mukhtasar mesal diyóre buzá fán goríyore incaallah zaibálla kucíc goijjum. Foila cúrur máze inna, iba horfe mushabba bil fi'l, onora sáhebe elom ókkol, iba takitor manar buzá, niccoi, hámaká. Na zomir mutakallim jama. Allah subhanahu wa taala nizor azmot de cán asé de yiánore nize baze hud bohud zahir gorí jama surotor uore jama mutakallimor zomir aniyóre Allah subhanahu wa taala boyan gorer. Ettoke takid, ar ettoke óiye de ki jumla ismiya, ar ettoke óiye de ki nizor jama mutakallimor zomir ani cánor boyan goríyore, yar baade hoódde anzalnahu. Nazil goijjí añí ibare. Esnad, enzalor esnad, nisbot ziyan niki asé, yián Bari Taalar uzu nize baze goijjé. Tóile Allah subhanahu wa taala nizor cánor boyan goríyore, nizor torfóttu añí nazil goijjí, yián hoiyóre zottu nizor uzu nisbot goijjé, Zibáre nazel goijjé íbar cán húd buhút bori aiccé de yián sáhabe elom ókkole buzíyore faijjó. Abroye hu zomir zibá niki asé, íbar morja. Íba tamam mufassirinor ittefak, íba Kuran. Mane Allah subhanahu wa taala ye añí e Kuran íbare nazel goijjí nize baze en hoódde. Te Kuran íba zomir ainné agottú morja zeggúa niki zikir nai, yiánor babote sáhabe elom ókkol beggúne hoi faro. Kissú jinis morja zikir no tákileyó zomire morja íbare tuwai dóri fare, endilla zikir gorón nan, morja sára zomir anón nan, yiáno jaiz táke. Kissú mochúr cizor bútore, 12 14 wán ciz, ér bútore hás gorí Allah subhanahu wa taala, endilla Kuran, endilla Rosul, endilla tolwar, endilla mahabub, mahabuba, endilla gura, zin zin asé, ér bútore Kuran Córif uggúa. Balagotor maze tamam bulaga de fusaha keram ókkol ittefak kiyór maze endilla aní fare de yián. Kaida yián loiyóre yiántun hu zomiror morja Kuran zikir no goilleyó, tuwaiyóre Kuran Córif íba dóriyóre farir, eniri. To, القرآن يفسر بعضه بعضا. Kurane baáze baáz tofsir goré. Ítalla oinno ayat ókkolor maze íba direct zikir goijjé de, ayat ín onora muúntu anót de tákile, ar ki zomir tuwaibálla buli ar zomiror morja tuwaibálla duk no óibo. Zendilla niki Sura Bakarar maze Allah subhanahu wa taala ki hoiyé, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Romzan mac, ziyánor maze Allah subhanahu wa taala Kuranore nazel goijjé. Te íba Allah ye nazel goijjé Lailatul Kodorot, en hoódde Lailatul Kodor íba Romzanor bútottun. Bahár surot íba Kuran de yián, Romzanor maze nazel goijjé hoódde, Kuran íbar zoriya, hu zomiror morja dóriyore faijjó. Endilla Sura Dukhanor maze, حم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Tóile eçé والكتاب المبين hoiyóre, إنا أنزلناه zomir firaiyé kitabul mubinor uzu. Tóile yiántu Kuran Córif de yián ayator zoriya buzí faijjó, balagotor kaidar zoriya buzí faijjó. Ab eddúror maze Kuran de yián añára muktasar maze buzí lafá lagi. Te maana hondilla óiye de yián, Allah subhanahu wa taala hoódde, becók Allah ye hoódde nize baze añí Kuran Córif íbare nazel goijjí. To Allar cán cayan ala faya beggún hoi faro. Yar baade taakid aní jumla ismiyar touror uore daim edde istimrar buzá de endilla Kuran íba Allar torfóttu kiyamot foijjonto Allah ye nazel goijjé de buzá fan. Ar Allah ye nizor cánor baráiballa buliyóre, buzáiballa buliyóre, jama mutakkallim aní, ín beggúnor baade feél yiánore Allar uzu nisbot goijjé de, enzal, Kuran íbare nazel gorón nan añár torfóttu en hoiyé de, yiánor zoriya Kuranor cán ki ói giyói, bariyóre giyói, íba óilde elmi uslub, muhákkak edde mudakkak elmi uslub loiyóre. Hóde sáhabe elom ókkole buijjé, zetará sáhabe elom nái tará buzíbo de íba hoiyé de, íba óilde razar uottú raza, razar uottú raza, raza beggúnor uoror uggúa razaye zodi ekkán ciñçí di feçá, ciñçír maze hótom mari eri nize baze hoó de, añí direct ciñçí yián añí lekíyore di feçáidde, ba añí nize baze añár torfóttu di feçáidde, uggúa ki loiyóre, hóbor gua loi, foigambor loiyóre, foigam doiya loi. En hoilé zedún manúice raza íbare sine, beggúne ciñçí yiánore ki goríbo? Hámaká ehétaram edde, azmot edde, cánor sáñte saibó, dhoraibó. Kúcir hóbor dite dile kúci hásil goríbo, dhoror hóbor dite dile dhoraibó. En no né? Tóile yían yó Kuran íba Allar torfóttu zettót maze aiccé, mumin hoó de yián Allare beggúne sine, te Allar torfóttu zettót garanti gorí ar Allaye di feçáiye hoiyé, beggúne Kuran íbar cán, azmot, háibot, ruub, beggún onora buzíyore faijjó. Toi yar baade إنا أنزلناه في ليلة القدر. Nuzul zibá niki aiccé, nuzulor usulub loiyóre cánore deháibo hoiyé de, buzáibo hoiyé de, yá buzí faijjó. Ab eçé uggúa bohós aiyér de, Kuran íbar nuzul zibá niki asé, yián Allar torfóttu de yián de buzílam. Nuzul íba hon etebare nuzul? Ki direct aiccé de Kuran íba ekkuare, náki kisto kisto aiccé de? E duwá koul, bicí koul ókkol asé de, eçé añí muktasor duwá koul maaruf e duwá hoóir. Kuran Córif íba ki ekkattá ói Allar torfóttu aiccé, kuare 30 siyara, náki kissú kissú itebare aiccé? Yiánor maze dui koul. Ek koul hoódde direct Kuran íba nazel goijjé hoódde Allaye, direct kuare 30 siyara ekku fúañti nazel goijjé. Yián óilde ki, إنا أنزلناه hu zomiror morja guñça Kuran loiyé de yá. Ar enzal edde tonzil, ahlu lugator bútore Kuranor istilah ókkol beggúnor joma goillé, aksaror rai óilde enzal mani ekku fúañti nazel gorón. Baáz ayator maze dunúwa mani ailé yó, dunú lofzo uggúa uggúar manat estemal óile yó. Kiyá agor kutube samawiya ziín Tourat, Zobur, Injil accíl, ín beggúnore ekkubare kitabor cókol loiyóre ekkuare di félaiye de, ítalla kitab hínor babote enzal lofzo aiccé. وأنزلنا التوراة والإنجيل. Bahár kaif, zodi maana yián loiyóre zodi enzalor maana ekkattá óiyore nazel gorón en óile yián ólo hu zomiror morja guñça kamil Kuran ólo. Tóile mani ki óibo de? Allaye hoódde añí Kuran ibáre ek kattha gorí 30 sára ekku dafa mane ekku fúañti nazel goijjí hoóñtte Lailatul Kodor rot. Te en óile tóile añára de Kuran 30 sára hoçé faiyí? 5 ayot, 10 ayot, 20. Te nazel ibá nuzul hottú? Lóhe Mahfuzottún samawi duniya zimán ahéri duniyar asman asé, eçé ekkán Baitul Izzot hoiyóre ekkán zaga asé. Lóhe Mahfuz hát asmanor uottún ek kattha gorí Allah subhanahu wa taala Kuran ibáre Jibrilor áta eçé nazel goríyore hoçáinne, samawi duniyar zekkán ki Baitul Izzot asé, yían mare aníyore aijjé Lailatul Kodoror din. Tóile yá ki faiyó? Ekku fúañti nazel goijjé de 30 sára, mana yían lofálai faijjó, zetará niki ekku fúañti nazel goijjé hoiyé, ítara dolil íba loiyóre, eddur foijjonto nazel goijjé diya. Lóhe Mahfuz asman, hát asmanottú, Lóhe Mahfuzottún ahéri asman mare Baitul Izzot hoó de yíanot ainné de yían mana sóhi ói giyé goi. Dusára zetará niki Kuranore kisto kisto hísafe, kissú kissú hísafe nazel goijjé yían hoiyé, e koul íba mozin, e samawi duniyattún Allah subhanahu wa taalar hukum loi Jibril alaihissalame Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore kisto kisto 5 ayot, 10 ayot, ek sura, dui sura, 23 bosór foijjonto Kuran ibáre Allah subhanahu wa taala ki goijjé? Nazel goijjé. To ayat uba ekku fúañti nazel goijjé de íba tinnú ayat buzar, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, Ramzan mare Kuranore ek kattha gorí nazel gorá giyé. إنا أنزلناه في ليلة القدر, Kuran ibáre kamel Kuranore Lailatul Kodor mare nazel goijjé. حم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Lofze enzalor mana ekku fúañti nazel gorón, ek kattha gorí nazel gorón, yían tinú ayat mare ek kattha buzá giyé, tinú ayate hon nuzul boyan goijjé de, Lóhe Mahfuzottú samawi duniyat aiccé de íba. Ar dusára koul zibá niki kissú kissú gorí nazel goijjé hoór, íbar ayat zedún niki onora dolil ókkol onorar muúntu asé. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Kuranore Allah subhanahu wa taala hoódde añí forók forók goríyore nazel goijjí. Mani kissú kissú goríyore nazel goijjí. Hatta ke kafer ókkole Kuran ibá faiyóre baade, Kuran ibár baade kafer ókkole hoór, وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Kafer ókkole hoódde oinno ayat ziín niki asmanor kitab ókkol accíl, ek kattha ekku fúañti nazel goijjé Tourat, Zobur, Injil. Kuran ibáre kiyólla gorí nazel no goré? Tóile buzá za de duniyar mare ek kattha ói nazel no óiye, kissú kissú óiyore nazel óiye, sira sira ói. Tóile sira sira ói nazel óiye de, yíanor dolil óiye de, samawi duniyattún Rosulore aiccé de yá sira sira. Tóile mana yíano ayat loiyóre buzí faijjó. Bicí ayat mare Allah subhanahu wa taala hoiyé, Kuran ibáre añí kisto kisto hísafe nazel goijjí. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث. Añí Kuranore forók gorí gorí nazel goijjí, taáke tuñí ummotor uore insan, asté asté, thóri thóriyore forai fare fán, ítara yad gorí fare fán, ahkamore ekkán ekkán in buzí buzí amol gorí fare fán. 30 sára zodi ekku din nazel gorí dile honnán amol goríbo, honnán yad goríbo? Ítalla, índilla Rosulor dilor mare zoma dibálla, Allah hoódde, لنثبت به فؤادك. Tuáñr dilor mare Kuran ibáre sabit gorí dibálla, ummot muminin zetará asé ítarar dilor mare Kuran ibáre sabit gorí dibálla. ورتلناه ترتيلا، yani مهلناه تمهيلا, asté asté di feçaiyí. Yar baade Allah subhanahu wa taala hoódde, ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Índilla gorí di feçanor aró moksod óiye de, Rosulor hañsé cók cuba goríye mucríkin ókkole 28 sual ekkán loiyóre aiyé. Hoódde tuñí ruhur babote boyan gorí faille tuñí Rosul de, ar noóile no manir. Endilla hoiyóre Rosulore challenge goijjé fán goríyore hoór tákka hoói zargói. Te Allah subhanahu wa taala yíanor juab dibálla bóliyore edin ayat ín nazel gorá foijjé. Ar edin aiyóre hoódde, giya Zulkarnain haré hoó, íbarlla nazel gorá foijjé. Ar edin aiyóre hoódde agor zomanar uggúa Rosul, íbar fua añzi gilgói, íbar babote hoó. Zin zin sual ze thaimot zindilla zindilla aiccé, índilla sual ókkolor juab. Íba akhbaror etebare ók, ahkamor etebare ók, touhidor etebare ók, Allah subhanahu wa taala hoódde, ولا يأتونك بمثل. E mucrík ókkole tuáñr hañsé honó mesal no ane, tuáñre ajiz goríballa honó ekkán mesal aní no tuáñre. Sual eteraz. Añí hoódde yíanoré cúndoijja juab de, cúndoijja tofsir loiyóre boyan gorí di félai. Ítalla Kuranore asté asté nazel goijjé 23 bosór foijjonto, ekkuare nazel no goré. Tóile hotá yíanottú dunó koul apnar zagar mare sóhi, hotá yían buzí faijjó. Tóile nuzulor mana Kuranore ek kattha óile huzumor morja, kamel Kuran yían óile tuáñra buzí faijjó. Zodi nuzulor mana zodi Kuranor zin sura agottú nazel óiye, sura Kodoror age, ín dóijje de gele, Sura Kodoror age sura íba tortibe nuzul etebare 24 sura loffa de. 24 sura ínore Kuranor fañs borat gorí ek borat óibo de. Ínore Kuran hoiyé de, ín nazel goijjé en hoódde. Índila buziba. Tóile tuáñra juz zikir goríyore kul murad. Yátoba zodi tortibul mushaf óile agor fañssúa ayat, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. Íba sura Kodor, íbar ebbe baadottu baze eriya. E fañs ayat ínore Kuran hoódde. Kiyá juz zikir gorí kul murad. Kiyán gorí murad loiyé, Kuran zeddúr nazel óiye sura Kodor íbar agottú إنا أنزلناه, Allah hoódde añí Kuran íbare nazel goijjí. Kissú ayatore Kuran hoódde, íba juz zikir gorí kul murad lon, balagot edde fasahat mare tamam funun amar yián jaiz asé. Kuranor kissú surare guñça Kuran hoódde. Kiyá? Guñça Kuran íba Allaye nazel goríbo de yián sure guarantee. Ítalla kissú nazel gorí guñça Kuran hoói felar, osubida nái. Yátoba sigaye mazi ainné de إنا أنزلناه, añí nazel goijjí en hoódde, nazel gorí felai efán goríyore guarantee goríyore hoódde. Sura zodi aijjó foila sura Alakor fañs ayat ók, ya tortibul mushaf etebare. Yátoba sura íbar age, Kodoror age 24 sura giyé de ín ók. Kuran kamel noóileyo, Kuranor kissú juzore guñça Kuran hoi añí nazel gorí felaiyí hoódde, guarantee babe Allaye nazel goríbo de, sigaye mazi uddú aníyore, hotá yián tahkik cuda hotá yián buzai de. Tóile إنا أنزلناه في ليلة القدر, Lailatul Kodor mare añí Kuran Córif íbare nazel goijjí, ek ekta gorí nazel goillé, asmanor, hát asmanottú, Louhe Mahfuzottún, samaye duniyat nazel goijjí, asté asté nazel goillé, samaye duniyattún hoçé nazel goijjí, Rosulor hañsé duniyat nazel goijjí. Duniyar maana onora zar zar zaga mare dolil loiyére, fit háiyére, buziyére faijjó. Ab roiye Lailatul Kodor. Dusra, zekkán niki ki asé? Goroz asé. Yián mare añára zai Lailatul Kodor. Íbar fozilot boyan goijjum, Lailatul Kodor. Íba Lailatul Kodoror fozilotor etebare cán yiánor, Kuranor cán edde Kuranor borkot etebare Lailatul Kodor fozilot aiccé de, hotá yián wazahat óibo. Tóile añára ya dusra moksod zeén niki asé, mane dusra goroz zeén niki asé, yián mare añára zai muktasar babe yiánore buzí. Nombor dorosor yián 2 nombor kilip. Dorosor sura accíl de Suratul Kodor. Foila kilip mare Suratul Kodoror tinnán goroz ottu foila goroz lofélai, yián 2 nombor kilip mare Suratul Kodoror dusra goroz. Goroz sani óiye de, dusra goroz óiye de Lailatul Kodoror fozilot. Tóile Allah subhanahu wa taala boyan gorér, وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. Lailatul Kodor hoóde íba ki hoói fare né? Rosulore hoódde. Endilla sual ókkol zedún ma istifhamiya loiyére dirayat kalima íbattún aiyé, وما يدريك وما أدراك, yar age hoó gil, وما يدريك لعله يزكى. Íba honó ekkán hotá zodi uottú héfa de wazahat hom óiye dite gile, héfa óiye dite gile, boyanor de wazahat de tofsilor zorurot óile, e endilla sual íbar baadottún mukhatabore ziyán mutakallimottu boyan goron moksod, yíanore boyan gore de. Tóile وما أدراك ما ليلة القدر mani Rosulore hoódde, o nobi, tuñí hoói faro né Lailatul Kodor hoóde yían ki? Ba tuáñre hone zanai dibo Lailatul Kodor hoóde yían ki? Allah juwa, íba ódde zanai der, tofsil gorí der, ليلة القدر خير من ألف شهر. Lailatul Kodor hoóde íba hotó dhoóñr, hon tarikot foribo, hondilla añdár óibo, hondilla foór óibo, yían moksod no, fozilot moksod. E fozilot moksod de yíanore boyan gorí de. Lailatul Kodor hoóde íba 1000 macóttu aró bicí córafot edde fozilot wala. Tóile ehón e córafot edde fozilot yían aiccé kiyólla, yían aiccé de hottú, e Kuran Córif zibá cáne resalat asé, cáne resalotottún borkot edde fozilot yían baijjé giyé de. Kiyá e din Kuran Córif íba nazil óiye de ítalla. Raiti íbar mazé. Hotá buzá giyé né ze? Yíanttúno cáne resalotore nuzulor etebare wazahator sáñte Allah taalaye sura Kodoror foila cúrur mazé boyan goijjé. Tóile ab roiye Kuran nazil óiye de ítalla bóliyore Lailatul Kodoror fozilot en hoór. Ehón ekkán hotá eçé buzá foredde, Kuran íba nazil óiye hoódde de tin ayate boyan goredde tin dhoilla. Uggúa óilde ki, íba, إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Kuran íbare Allaye hoódde añí lailaye mubaraka, mani borkot ala raitor mazé nazil goijjí. E ayator mazé hoódde Lailatul Kodor nazil goijjí. Arek ayator mazé hoódde شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Kuran íba Ramzan macor mazé nazil goijjí. Tóile e hotá honnán loitam? Juab óibo de tiníyan mili ekkán. Kiyá? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن hoódde Ramzan íba guñça macor nam. Tó guñça macor mazé 30 dinor mazé 30 din Kuran nazil óiye yián hoódde no. Tamam mufassirinor ettefak de Lailatul Kodor din nazil óiye de íbare Ramzan nazil óiye hoiyé de. Kiyá? Lailatul Kodor hoódde ibá Romzanor bútore ekkán din. Lailatul Kodor hoódde yián Romzanor 12 din no. Tóile Lailatul Kodor rait ibá nazil óiye mani, Romzane nazil óiye yián hoóle ek mani. Juz zikir gorí kul murad. Otóba kul zikir gorí, ziyán mare Romzane nazil óiye hoór, Romzan kul mutolok zikir goijjé de yiántun Lailatul Kodor mukayyad ibá murad. Hotá buzá giyé né? Toi Laila Mubaraka hoódde ibá de no buzilam. Borkot ola rait hoódde ibá Lailatul Kodor córafot ola, 1000 macottún aró bec fozilot ola rait hoódde e ibár maana. Tóile yá Lailatul Mubaraka, borkot ola mac hoódde ibá Lailatul Kodor. Lailatul Kodor ibá Romzanor bútore de tola, Romzanor nazil óiye hoódde ibá, ódode mutolok zikir óiye de yiántu mukayyad loiyóre hamol gorí Lailatul Kodor. Yián buzí félai faijjó. Ab roiye Lailatul Kodor mane Kuran ibá nazil goijjé hoór, edin córafot óiye hoór Lailatul Kodoror. Yar age Lailatul Kodor ibá accíl né no accíl? Yián tesara kiyór mazé aibó? Gorozor mazé aibó. Yiántu Lailatul Kodor ibár fozilot accíl kiyá? Din ibá age dóra accíl. Lailatul Kodor zedin niki Kuran nazil óiye edin fozilot óiye de, zeén niki añárar mesal mane honó ekkán dec azad óde, dec azad óde din yíanoré e dec yíane bicí kúcir sáñte, azmotor sáñte, izzotor sáñte dam de. Toi din yían age dóra no accíl né? Accíl. Bosór ibá age dóra accíl. Din ibá age dóra accíl. Mac ibá age dóra accíl. Zendilla, masala toror uore, añárar Bormar mazé 1948 né, 48 or mazé januarir 4 tarikká dec yían azad óiye. Toi 1948 or age din yían accíl de no, no, januarir 4 tarik kúci goijjé né, no goré. Kiyá honó ekkán 10 dinna din ibá. Yé zendilla oinno decótte kúci no gorér. Ítarattú ibá foittó bosór januarir 4 tarik ibá 10 dinna din, sábabik, aidi. Muhim no. Ó Bormá zeto dec yían azad óiye edin, ítara edin alimottor ham tam beggún bon goríyore, hókumotor ham tam bon gorí beggún kúci gorí bela neeli zagói. Ki ítarattú ekkán decór azadi óiye de ítalla. Tóile ibá ekkán dhoóñr ítarar kúcir jinis accíl ítalla, din yíanor ki ói zagói? Izzot edde, azmot edde, fozilot edde, dam thampú ói zagói. Zendilla Pakistan giya Bangladecót de 1971 or mazé Disemboror 16 tarik azad óiye. Toi Disemboror 16 tarik, foittó bosóror Disembor mace yíano aiyér, bosór aiyér, 16 tarik aiyér, añárar Bormát oinno decót yíanor kúci gorér né? No gorér. Ítara ki kúci gorér? Dec edin ítara azadi faiyé de, ítarattú ekkán kúcir sobob, dhoóñr ekkán sobob accíl ítalla. Hotá no buzó? Din yían age dóra asé, mac ibá age dóra asé, bosór ibá age dóra asé. Toi kúcir ekkán dhoóñr sobob óiye de ítalla din yíanoré dam edde, fozilot de de. Índilla dóro añára eçé giyar mazé roiyí, Saudi Arob. Eçé Cowalor 5 tarikká, zibá niki 1319 hijri. Yátoba januarir 15 tarikká, 1902 hijri. Uba 1319 hijrir gua, miladi zibá niki asé, ingrazi 1902 januarir 15 tarikká. Foittí bosór ítara ki goré? Kúci goré, Yomul Woton. E índila húbuhú, Lailatul Kodor ibá age accíl, índila Romodan mac ibá age accíl. Lekin zettót mazé niki Lailatul Kodor Romzanor din, rait uggwar bútore Kuran nazil óiye, rait ibár bicí fozilot ói giyói Kuranor hátire. Musolman ókkolor ain buk, zibá niki kiyamot foijjontolla zindigi insanolla ahéri kitab, ahéri rosulor uore nazil óiye, din yíano ahéri córafot ola, izzot ola ói giyói. Buzá giyé né ze? Tóile yá Lailatul Kodoror fozilot hoddúr aiccé de, 1000 macottú bicí. Fozilot yían aiccé kiyólla? Kuran Córif ahéri rosulor uore, ahéri nobi, ahéri kitab nazil óiye de. 6 nombor dorosor, yían 3 nombor kilip, dorosor unwan accíl de Sura Al Kodor. Sura Kodor ibá mazé añára tinnán goros loiyum buli hoiyí, foila kilip mazé foila goros giyói, dusara kilip mazé dusara goros giyói, 3 nombor kilip yían mazé 3 nombor goros. Toi 3 nombor goros accíl de ki? Lailatul Kodorore Lailatul Kodor hoiká nam raikké, wujuhu tasmiya hokkán asé, hokkán sobobe. Dusara óilde Lailatul Kodor ibá age dóra accíl, hotá yían 2 nombor gorosot hoó giyé. Toi yían hotágan añárattún taajjub taajjub mikká lage. Ki añára hotá ekkán zani de, Romzan hoó de ibá borkot ola mac, ruzar mac. Romzan mazé ekkán Lailatul Kodor asé, yían óilde bicí izzot, córaf ola din, rait. Yían mazé Kuran nazil óiye ítalla, eddúr zani. Yá aziya tuñí hoódde Lailatul Kodor hoóde íba añárar Islam ummote Muhammadiyar Kuran nazil óibar age dóri asé. Ekkán hoilá. Abar hoódde Romzan ibá Kuran nazil óibar, Islam aibár age dóri asé. Yá duiyán hotá betal ói, mani buzíte taajjub, taajjub mikká lager. Ó dolil wagaira asé né, hoói felodde hotá iín. Ó dolil asé. Allah subhanahu wa taala hoódde, "إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض." Allah subhanahu wa taala hoódde, zedin dóri añí asman ókkol edde zominoré foida goijjí, asman zomin foida goijjí, ei din dóri ki bosór ibáre 12 maicca bosór banaiyóre añí di feçáiyi. Zindigi bór bosór, zeéñtte asman edde zomin foida óiye, bosór hoiyóre Allaye banaiyóre diyé, bosór ibá 12 maicca diyé. Accá, yá tuáñra báfo. Bosór zodi 12 mac sára noóile, bosór mane hámaká 12 mac óile, te añárar Rosulor hañsé Kuran aiccé de ibá 1500 bosór no fura aijjó. Te 1500 bosór niki duniya aiccé de. Yar age dóri ibá hoto lak, hoto házar kuthi bosór dóri none asman zomin banai de. Yar dóri bosór soler, bosór mane mac 12 wan soler. Há, forok óiye de mac inor nam, yá Arobi Muharram, Safar, Robiul Awal, en hoór, yéñtte ítarar zuban loi ítarar hoil diri. Yahón Ingrazi mare January, February, March, April, May, June, June, July, en no hoór né. Endilla Hindi mare Cóit, Boicák, Jet, Asár, Sawan, Bádul, Kanu, Kanu, Atak, Agan, Pus, Mag, Fagun, ki ki hoór de no niya. Foitti zubanor made tará 12 mac in gone. Te Arobi made yá Muharram, Safar óiye diri. Yá tará tákok. Lekin Islam aiyanor baade 12 mac 12 dhoilla nam ódode aiccé. Lekin maccín borabor ódode Allaye zeéñtte asman zomin banai ettó dóri accíl. Te tákile, 12 mac tákile, Romzanor mukabel, Romzanor uzu uzu uggwá mac taráttun accíl to. Ibáre tará mone Romzan houk, mone hoile arekkán houk, mone hoile, ibá 12 macor baáre de honó mac ibá ói no faribó. Tóile hotá iyan buzá giyé, Romzanor mac ibá nam forok óile goi, agor ummotor uore accíl. E hotá iyan zani faijjó. Lailatul Kodor hoódde ibá, dusra point, Lailatul Kodor ibá Romzanor dinor baáre no, 30 din no ók, 29 din no ók. Te Romzanor dinor baáre zodi Lailatul Kodor ibá no ódde tákile, buzá giyé de Lailatul Kodor ibá Romzanor bútore accíl. Tóile agor ummot ókkolor bútore zeéñtte koume Nuh dóra, dóro abbere goni goni ere aiyér Islami mac, ette Romzano accíl, ruzaiyó accíl, tarar bútore duwá dóro, tinnúa dóro, endilla Lailatul Kodor accíl. Hoódde Lailatul Kodor tákile ítarattún to 1000 macor tore fozilot ói zaibo. Añára bicí hádis mare faidde, ibá añárar Rosulore hás gorí diyé de. Agor ummot ókkole 1000 bosór, 500 bosór, 300 bosór, 400 bosór ítara yat fai ítara ebadot goijjé. Añára kintu 60-70 bosór bútore gura gura ummot mori zargói. En hoiyé bar ítarar fuainna suwab fani dala raiti bari diyé de. Ó hotá iyan sóhi, hádis iyan sóhi, rewayet. Ektelaf óiliyo. Yíanor mani en no, Lailatul Kodor hoóde raiti iyan no accíl en no. Yíanor buzíte gom gorí feñs loi buzá foribó. Tinnúa lofzo, uggwá óilde soum, ruza. Ar uggwá óilde ki? Lailatul Kodor rait. Ar uggwá óilde Romzan. E Romzan edde mac, Lailatul Kodor iín agor ummotore accíl. Fozilot yían zibá niki 1000 macottú aró bicí fozilot hoódde, fozilot yían no accíl. Yá tuáñra loi ar hoijja soler né? Hoódde índilla Lailatul Kodor óile fozilot sára keéngorí óibo? Hoi. Fozilot aiccé dé Lailatul Kodor mare Kuran ibá nazel óiye dé, cáne risalat ibár hátore, ibár fozilot edde borkot loi. هذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Mubarak kitab ibá. Ana ذكر لك ولقومك, cárafot. Tuáñr koum edde, tuáñr koumolla ibá kitab, zikir mane cárafot ola, izzot ola. Kuran ibáre tui giyé dé. Ó, hotá yá buijjó. Mesal foila dilam dé. Foitte dec azad óde din ín oinno decólla bóliyore doijjonniya dec. Dec yíanolla bóliyore izzot ola dec, izzot ola din. Din ziyán mazé dec ziyán azad ó, yíanolla izzot ola din, oinno zedún dec asé, yíanolla bóliyore doijjonniya izzot sára din, mani fuainna din. Am din uddilla. Yían yó oinno ummotore Lailatul Kodor ibá accíl, no accíl de no. Ítarattú Kuran ibá edin faiyé de índilla no de ítalla, ítara kitab edin nazil óiye de índilla no de ítalla, ítarar hañsé e cárafot ibá no aiyé de. Accá. Tóile oinno koumoré raiti ibá accíl de yíanor dolil hoçé? Romzano failam, mani mac uggwá índilla táibo, Lailatul Kodoro failam. Honó dolil wagera loi Lailatul Kodor hoiyére índilla fagiyé de ibá asé né, Kuran nazil no kena? Ó fagiyé. E tesara goros yían mane faiba diya. Tesara gorosor mane ayat Allah taala ki hoór? ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. E ayat ibáttun hotá yián buzí farodde. Yián buzíte kodoror, tokdiror bahás buzá foribó baiththár mazé. Añára Babul Akaidor mazé loiyí. Tokdir dui kisim. Tokdir uggúa mubram, uggúa muallak. Tokdir mubram hoó de zibá Allah subhanahu wa taalaye tamam mohluk foida goríbar 50,000 bosór agottú lekí felaiyé, ziyánor mazé Allah baade honíke hoi no fare, honó foristaye eçe hoi no fare, honíke hoi no fare, zibáre Ummul Kitab buli hoó, zibáre Louhe Mahfuz buli hoó. Íbar mazé Allah baade honíkiyór elóm nái. Yián sul barabor, nok barabor, keñc barabor, sánti barabor bec kom noóibo. Zendilla eçe lekí Allaye nizor elóm azuli dabodi loi, endilla barabor óiyore zaibo de. Íba óilde tokdir mubram. Faisala cuda tokdir. Dusára ar uggúa óilde tokdir muallak. Zibár mazé nizor amalor uore taalluk goríyore bec kom óibo. Tuñí sodka zakat bec goijjó, tuáñr rizikor mazé baribó, tuáñr háyator mazé baribó, guná bec goijjó, tuáñr rizikottú homi zaibói. Endilla amalor uore allik gorí, bot diyore, taalluk gorí, moukuf gorí. Íbare tokdir muallak. Yá uggúa toksim tokdiror. Arek etbare toksim, tokdir sair kisim. Uggúa óilde tokdir am, zibá u tokdir, zibá niki mubram, giya Louhe Mahfuzor hoór, íba am. Íbar babote Allaye zane. Dui nombor tokdir óilde, dusára toksimor mazé tokdir sair kisim hoi diya. Dusára tokdir óilde tokdir umori. Mohluk uggúa, hás gorí insán, maar feçottú loi moót foijjontor tokdir zibá niki asé, íba lekí felaiyé forista ókkolore. Zibá niki, إن أحدكم ليجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يكون, en hoiyóre tortib zibá niki mabdaye khalqiyat insán, takhliq insán aiccé, maar feçottú dóra. ثم ينفخ فيه، يرسل إليه الملك فينفخ فيه. Ibne Masud rodiyallahu taala anhur hádis, Muslim Shorifor sóhi hádis. 4 macor din, endilla, cilla cilla tinnúa ba 4 macor din, 3 cilla 4 macor mazé íbare fú diyóre, íbare bacca foida gorá za. Yar baade uggúa forista di feçaiyóre, íbare fú diyóre, mani foran ané. ثم أنشأناه خلقا آخر zibá asé. ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي وسعيد. Sairgán jinis leká baró. Ekkán óilde íba بكتب رزقه, ki ki háibo duniyar mazé, dana hoó háibo, bát hoó háibo, faní hodún háibo, بكتب رزقه وأجله, hodin tákibo, hodin, ho sekend tákibo. Yar baade بكتب رزقه وأجله وعمله, ki ki goríbo? Nomás hottó foribó, hottó no foribó, hodún guná hámaibo, hodún sóab hámaibo, ín bekkún. وشقي وسعيد, íba ki nekbokto ki bodbokto, lekí félaiye. Íbar óilde tokdire umori, kamel umoror tokdir, feristara tala leká félaiye diba. 3 nombor mazé tokdir asé de uggúa tokdir sanawi. Ei íba óilde añárar bohós íbar mazé. Kiyá? وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. Kodrunor wujih tasmiya boyan goijjum hoiyé de. Kodror wujih tasmiya mazé uggúa óilde kodror mana corafot, azmot, borkot. Zibá niki ليلة القدر خير من ألف شهر, íba giyé goi íba. Wujih tasmiya íba loiyóre, íba apnar zagat sóhi. Ar uggúa kodror mana óilde ki? Tokdir, andaz. Andaz gorón. Allah taalaye fottí bosór, ar bosór aiyé de tun foijjonto Allah feristara átor mazé tokdir sanawi íba lekí di féle. E bosóror Lailatul Kodoror din manúic, zedún manúic duniyat asé, honnúa mori zaibói, hodin baade, honnúa biyaram bicí óibo, honnúa biyaramottú aram óibo, honnúa hóc goittó zaibó, honnúa hóc nogoríbo, honnúa garit turi moribó, honnúa théng báñgi moribó, ín bekkún lekí félo. Feristare uggúare balam bókor mazé ek bosórolla íba lekí félaba. Íbare hoó de tokdir sanawi. E tokdir sanawi íba Kuran nazil óibar age, añárar Rosul aibar age, Islam aibar age, zedún ummot Allah taalaye asman zomin banaiyé de, eçe 12 mac banaiyé, eçe Romzanor dóilla mac uggúa, Romzan uggúa banaiyé, eçe óde Lailatul Kodor ekkán banaiyé. E Lailatul Kodor íbar mazé Kuran nazil goijjé de no, ítalla corafot no óiye de. Lailatul Kodor íbar mazé e tokdiror faisala goijjé de. Hon tokdir? Tokdir sanawi. Ar uggúa tokdir asé, íba óilde tokdir yaumi. Fottí din biyane duwá ferista lamai dibo, í uggúaye hefazot goríbo, uggúaye mani íba ki goríbo, ki nogoríbo, beggún lekíbo, baade ar duwáye dua goríbo, uggúaye dua goríbo de, Allahumma, ki asé? آت منفقا خلفا، اللهم آت ممسكا تلفا. Zetará niki Allar rastar mazé hóssa gorér, zorurotot hóssa gorér, bou fuaindóre hábar, ó Allah ítare aró de. En hoiyóre uggúaye dua gorát táibo, biyane fozoror dara, ar uggúaye hoó de hába foredde, diya foredde, luwa foredde, eçe no dedde, bokíla goijjé de, ítattú ín loi féla. اللهم آت ممسكا تلفا. Tóile bahár surot endilla foittí dinor ekkán tokdir biyanor surottún rait foijjonto lekí raké. Íbare hoódde Allah taalar cánor mazé كل يوم هو في شأن. E tokdire sonowi zibá niki asé, bosóror tokdir, íba añárar bohós yó mazé. Tóile Lailatul Kodor foittí bosór, íbare hoódde فيها يفرق كل أمر حكيم. Sura Dukánor mazé hoindilla aiccé, إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Lailatul Mubaraka hoódde Lailatul Kodor. Kuran íba nazil óiye de tolla córafot ola rait íba giyé. Íba Lailatul Kodoror córafot ola maana yían loi fura giyé. Ar uggúa فيها يفرق كل أمر حكيم. Rait íbar mazé foittek amor Allah subhanahu wa taalar torfóttun faisala cúda gorá za, forók gorá za, tofsil gorá za. Ziyán bottú hoiyí, e bosór aidde bosór foijjonto manúic inor nam lek, ite ín goríbo, ite ín goríbo, ite ín goríbo, itar háiyat zaibo goi, ar uggúa ziyata óibo, e ín tin beggún lekí féla. Íba óilde ki? Tokdire umor, sonowi. E tokdire sonowi íba loiyóre Lailatul Kodoror nam raikké, tokdiror maana. Tóile yían faisala cúda mufassirin keram ókkolor. E íba dusára ayat zibá niki asé, تنزل الملائكة والروح فيها, fírista ókkol Jibril alaihissalam loiyóre rait íbar mazé nazil óibo, بإذن ربهم, nizor Rob, nizor, mani ítarar Robor, mani Allah taalar ejazot loi. من كل أمر, hár ek cán edde amor loiyóre, fottek partor. Hotá buzá giyé né? سلام هي حتى مطلع الفجر. Salam, yáni hoek wajá óit fare, e fírista zin Jibril loiyóre nazil óibo, iíne raitbór salam dibo mumin ókkolore. Mumin ókkolore raitbór salam dibo. Assalamu alaikum. Yátoba Allar torfóttun háir borkot nazil óit táibo, yíanor maana salam. Yátoba cóitane oinno din waswasa diyóre manúic ókkolore gundugulot félai di félaile fare de, toziya di félaile, edin manúic beggún mosjid gole goi, beggún ebadotot lage goi. Cóitane edin mumin ókkolore ki gorí no fare? Toziya di no fare, salamote salamot. Ze honó wajá loi salamotor maana óilde háir borkot Allar torfóttun raitbór nazil ór. Hotún foijjonto? هي حتى مطلع الفجر. Fojoror azan de fán, fojor tulu fán. Tóile tesára touji ziyán niki Lailatul Kodoror namor babot aiccé, yíantu hotá yían saf óiye de, Lailatul Kodor hoóde íba age dóra asé, Romzan hoóde íba age dóra asé, nam ziyán rakíbo rakók goi. E Lailatul Kodorore Kodor hoódde kiyá? Edin tokdiror faisala óde íba. Íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot Islam, ummot Muhammadiya Islamiya inor uore accíl, agor ummotor uore asé. Zeéñtte dóra asman zomin foida goijjé étte dóra. Tóile yíantu buzá giyé de no né? Ó edde ki no, wa no. Íba zargán ter tiniyan. Fúti annale Lailatul Kodor mani córafot, en hoiyóre ekkán dile juab, ar uin no dile no óibo. Córafot hoi de íba Kuran nazil óiye de, edinolla zibá niki Lailatul Kodor خير من ألف شهر. Kodoror maana córafot loiyóre, íba totbik ki óibo de, ayat íba loi, íbar maana. Ar uggúa Lailatul Kodor, Kodoror maana andaz gorón, ki gorón, tokdir faisala gorón noóile, e íba فيها يفرق كل أمر حكيم, endilla تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Íba loiyóre totbik óibo de. Hotá no buzó? Dunúa uggúa no. Arekkán maana goijjé de ziyán niki lugoi maana loi, Kodoror maana óilde ki? Tongi, todyik. Mani tong. Kiyá? Edin fírista ókkol nazil óite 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 zominot ekkán zaga no táke de ziyán mane fírista no aiyé. Ítalla zomin tong ói zagói. Toi Kodoror maana uggúa tong asé niki ói? Kodoror maana uggúa tong asé, zibá niki Kuranor ayator mazé, ومن قدر عليه رزقه. ومن قدر عليه رزقه mani zibár uore Allar torfóttun rizikore tong gorí diya giyé. Hotá no buzó? Íbar maana óilde ki tong. Ítalla mani yían loi faribá. Lekin yían eçé honó aham moksod no, yían ekkán touji óit fare lofz lugotottún. Aham moksod óilde udun yían. Endilla Kuranor mazé, وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه mani, qadara mani tong gorón, tongon. Cúnke fírista ókkol Jibril alaihissalam hotí nazil óite óite zominor agagura fírista ói zagói de, ziyót ze mane fírista, ítalla tong ói zagói. Toi yían ekkán moksod, lugot loiyóre aái fare, lekin main moksod óilde tokdiror maana faisala gorón. Tokdiror maana ki? Kodoror maana tokdir, faisala gorón. Zibá niki tokdir sonowi hoiyé. Toi eddur mazé onora Kuran Córifor ei mofhum azer dorosor Kodoror maana Kuran íba nazil óiye de ítalla, Romzanot nazil óiye de ítalla, Lailatul Kodor íbar fozilot baijjé. 1000 macóttu beci fozilot. Te abar hádis edde tarik Kuranor ayat ókkolor zoriya buzá zadde ruza, zibá Islamor fañssán forozor bútore sair nombor foroz. بني الإسلام على خمس hoódde eçé, وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. E ruza foroz óiye de Modina Córif hijrot gorí zai dusára bosór. Tóile ehón añára buzídde ki, Romzan hoóde íba ruza loiyóre aiyé dé. Te abar Lailatul Kodor hoóde íba Romzanot fa za dé. Kuran Córif íba cúrur mazé Romzanot nazil óiye hoór, Lailatul Kodorot nazil óiye hoór. Abar híjorotor dusára bosór baade zaiyóre ruza foroz óiye buli hoór. Hotágan hol nahára, cíyak nóra. E yíanoré cúndor gorí buzíballa, uottú hoiyé dé Romzan hoóde mac nam loiyóre yían ekkán síra. Lailatul Kodor hoóde ekkán rait, Romzanor bútore fa za dé yían ekkán síra. E duníyan fúañti asé age dóra. Romzanor fozilot ó nuaccíl, Lailatul Kodoror fozilot nuaccíl. Lekin foittí bosór iín faat táikki, faat táikki. Asman zomin banaiyé dóra. Toi Romzan hoóde mac íba aiyé nam zinda loibó goi ruza sára. Tóile ruza fore aiccé dé, Romzan mac yían age dóra asé. Lailatul Kodor hoóde yían foittí bosór Romzanor bútore din yían fa za, 1000 macottú aró fozilot beci hoiyé dé, yían zetodin Kuran nazil no etodin digiri yían, fozilot yían, tempo yían nuaccíl. Ó ki etebar Lailatul Kodor accíl, edin e rait íbat foittí bosóror ekkán tokdiror fáisala óde, tokdir sonowi, e yían solat accíl. Etebar íba Lailatul Kodor borabor nam loiyóre ham loi ói aiccé. Yían kodoror maana tokdir loiyé dé íba loi. Kodoror maana córafot de izzot hoiyóre zibá maana luwa giyé, e íba Kuran zedin nazil óiye edin Lailatul Kodor khairun min alfi shahr óiye. Te aijó foijjonto Romzanor ek din, ek rait, rait zibá Lailatul Kodor íbar fozilot aiccé diya Kuran nazil ói. Guñça Romzanor foittí dinor síra síra fozilot íba no aiyé. Íba hoñtté aiccé dé híjorot gorí baade dusára bosór, mani Kuran nazil ói 15 bosór baade. Kuran nazil óiyore 13 bosór eçé Mokka Córif táki giyé dé no né? Dawot di di. Híjorot goijjé dé Kuran nazil ói 14 bosór baade. Mani foóila híjorot Modina, mani foóila bosór baade dusára bosóror din ruza foroz óiye. Tóile Kuran nazil ói 15 bosór baade ruza foroz óiye. 15 bosór baade zedin ruza foroz óiye, Romzanor mazé foroz óiye ruza íba. Tóile ruzar 30 din ba 29 din foittí dinor síra síra fozilot ai foóñiccé ruzar hátire. Ítalla Islamor mazé Romzanor mac íba asé, guñça mac íba fozilot ola mac. Guñça mac íba fozilot ola ki loiyé dé? Ruza loi. Ruza íba Islamor fañssán foraizor bútore fañs size musolman hoóde eçé sair nombor mazé ekkán forozor nam. Ítalla. Tóile yá hoilla óiye dé, foittí dinor fozilot aiccé síra síra. Ér bútore Lailatul Kodor zibá niki asé, íbar fozilot beci óiyore aiccé. Íba Kuranolla aiccé. Uún ruzalla aiccé. Buzá giyé niya? Masala toror dóro, ek góror mazé 30 cúa fua. Eçé foóila fua uwa íba háfes ó, alem ó, kazi ó, mufti ó, hákem ó, raza yó, bekkún sifot íbar bútore bála sifot bekkún fa giyé, duniyar de ahérator, dinor de duniyar. Fua íba foóila cúrut. Maa baf fozilot ín bekkún loiyóre, maa baf fozilot ola no óibo, hámaka óibo. Fuar 29 cúa asé de, ín aijó sifir sifir, ziro ziro. Ítara aijó honó ekkán taitel no fa. Tóile 30 cúattu zibá foóila fozilot ola bekkúnor uottú dhigiri loiyóre boi táikke, íbar zoriya yó dode maa bafor fozilot óibo. Hámaka no óibo? Óibo. Sadde ar bare ekku fúañti 29 cúa beggún háfes óiye. Háfes óile háfesor ekkán dhigiri nái, baf mare kiyamotor din ki dibo? Cúnali tas finaibo. Tóile fut háfes óiye, etebare 29 cúa fua bekkúnor fozilot loi baf maye háfesor baf ma óiye hísabe yá ekkán fozilot faiyé. 29 zon foittí zonor fiçe fiçe matái matái fozilot yián aiccé háfesor. Lekin ó foóila zibá niki ezzon háfes ó, alem ó, hákem ó, kazi ó, bekkún óiye íbaré dun no deri. Yá yó foóila din zibá niki Kuran nazil óiye Romzanor 30 dinor bútore ek dinor mazé Lailatul Kodor fozilot íba loi aiccé Kuranor hátire. Hotá buijjó né? 1000 macór tore fozilot. Yar baade Romzanor zibá niki foittí dinor uggúa fozilot, Kuran na, giya Romzanor ruza foroz óiye, ar 29 din, ó din biyakkúnor fozilot, síra babe, síra babe, ruzar fozilot loiyóre fozilot ala óiye. Yá hotá buzá giyé né? Etebare ruzar fozilot fore aiccé, Kuranor fozilot, Lailatul Kodoror fozilot, Kuranor zoriya foóila cúrut aiccé. 15 bosór baade Romzanor foittí dinor fozilot ruza loiyóre aiccé. Eddúr óile hotá buzí faijjó buli acá gorí. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.